Djentis, muitu, muitu bon dia. Nunka N tevi dúvida di inpurtánsia ki mudjer ten na sosiedadi di Kabu Verdi. Pur isu ki désdi primeru minutu ki nu txiga Kámara, nu abrasa es ideia di kria kondisons pa mudjeris pode ten un vida más dignu. Pur isu nu faze kes riduson na kes taxa tudu. Pur isu ki nu kria kes krexe ki é pa mudjeris ô ki ta bende, ki é pa es poi ses mininu na krexe, na jardin, pa es pode ba bende kabesa friu na jelu. Viva PSV! Viva mudjeris! Gentis, N sa ta ben traze nhos análisi di mudjer kabuverdiana ki nunka nhos foi introduzidu kenha é mudjer kabuverdiana. É muitu inpurtanti es mensajen li ki N sa pasa purki ami N ka pulítiku. Ami N ka mesti votu di povu. Nton, dentu di mi ten un mudjer. Dentu di kada ómen kabuverdianu ten un mudjer ki é nos mai. Nos mai faze prezénsa na nos vida. I nos nu ta móre, nu ta lenbra na nos mai ke kreiu ke últimu suspiru pamodi di dentu del ki nu ben, ma óra ki nu ta bai, nu ta bai fóra di nos mai, ma nos mai ta bai ku nos, djuntu ku nos na nos kurason. Nhos konpartilha es live li, muitu inpurtanti. I un grandi prublémas ki nu ten é ki nu ka inxinadu kuzê ki é mudjer. Nu inxinadu dia das mulheres, má kuzê ki é mudjer anu interu ka ta papiadu dia das mulheres. Ómi kabuverdianu deveria ben pidiba un diskulpa i agradese tudu mudjer di Kabu Verdi, desdi kes antepasadus ate atual. U ki N kre fla nhos, Kabu Verdi, reproduson di ser umanu é na bariga di mudjer. Omi ta dexa sperma, ta faze kel ovu, fukundason, na utra i kel mudjer ta ten, bo ta kumesa faze parti, bu ta nase na mudjer. Dentru di kel mudjer abo é un simenti. Nton é pur isu ki N sa ta ben faze es live, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live. Porque txeu algen ta odja nhas live so na un sentidu di pulítika. Alex ka ten medu, Alex é kel-li, Alex ta pâpia. É ka kel-li. Nu ten ki pâpia di nos mudjer, ki nos mudjer, tudu ómi kabuverdianu ten mudjer déntu di kabésa. Kel-li é un kuza mutu inportanti. Djentis, nhos konpartilha. N krê ben traze es konhisimentu pa un povu ki é un povu dizinformadu. Anos é un povu ki ta odja mudjer, nu ta odja nos mai, nu ta odja nos irma, ma kel mudjer fora di kaza nu ta odja-l komu mákina di seksu. A non ser si é un mudjer idoza, velha. Anos nu ka foi idukadu kuzê ki é mudjer. Gentis, nhos pripara pa un vídeo profundu pa tudu mudjer, txoma tudu mudjer pa nhos ben intende kuzê ki anhos é, purki nunka nhos mostradu kuzê ki anhos é, purki nunka foi introduzidu na nos sosiedadi idukason di informa mudjer kuzê ki é mudjer. I ómi, komu mudjer ka sabe kuzê ki mudjer é, signifika ki ómi tanbê ka sabe kuzê ki é mudjer. El ta odja mudjer komu mákina di séksu. Djentis, anonser si é bu mai ô bu irma, ô bu família, bu avó ô djentis grandi. Nu sa ta ben fala di inpurtánsia di mudjer na vida di kada un di nos. Djentis, vídiu é karagadu i N ta fla ken ki ka sta priparadu pa live, sai di live. Ka bu fika na es live. Tudu algen, nhos obi li, tudu algen, tudu algen ki sta ben entra es live, N ta fla-u primeru di tudu, si bu ka sta priparadu pa live, sai di live. Purki ami N ka pulítiku, ami N ka pastor, N ka padri, N ka kes algen ki ta manipula palavras pa kura dor di sufrimentu di nos mudjer. Pamodi bu ta obi palavra bunitu di prizidenti, palavra bunitu di primeru ministru, palavra bunitu di prizidentis di kanbra, bu ta obi palavra bunitu di pastor, di padri, di bispu, di algen ki ka kre pa bu vive bu rialidadi. El e ta traze-u se pensar, se matutason, se manipulason, se kapasidadi di rasiosinu, outras ves ku vokabulárius ki nen bo mudjer bu ka ta ntende, pa lilubria-u, pa el faze-u ki abo é un algen spesial, mas el é ka ta da-u spesialidadi na vida real. Primeru di tudu, mudjer kabuverdiana Izisti un só mudjer kabuverdiana. Ka ten dos mudjer kabuverdiana. Tudu mudjer kabuverdiana é mudjer kabuverdiana. Ka ten xineza ka ta ser mudjer kabuverdiana, merkana ka ta ser mudjer kabuverdiana, giniensi ka ta ser mudjer. Ka ten ninhun povu ki ta ser mudjer kabuverdiana. Kultura, pedagojia di un di, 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 da kultura kabuverdiana é sa enraizadu na mudjer. Gente, nhos toma muita atenson kuzê ki N fala ku nhos li. Nunka mudjer kabuverdiana fladu ki é el é embrion di povu di Kabu Verdi. Embrion ker dizer mudjer ki ta krese kel anbienti di Kabu Verdi, pamodi desdi mininu na utru, desdi kantu el sta na bariga, kel anbienti di kel mudjer ta ten influensia na kresimentu di kel fetu ki sta na bariga. I kel mudjer, duranti se gravidez, kel mudjer ta trabadja sima el ta trabadja tudu dia ô más di ki el ta trabadja tudu dia. El ta karega kel mininu na bariga, na kuzinha, na linpa kaza, na bati, na panha agu, na faze i na kuida di kaza i di kuida di maridu. Un mudjer grávida, el ta kuida di maridu ô inda el ta karega dizusperu ki ómi larga-l grávida, ka djobe-l nunka más, ka da-l amor, ka da-l atenson, ka faze-l un karinhu, ka da-l un prenda, ka papia-l palavra bunitu, ka ser romántiku, ka ka da-l atenson, ka valoriza-l i abandona-l ku mininu na bariga. Gentis, é ka tudu mudjer ki tivi sórti di sta grávida ku kel pai di kel mininu ki tene na bariga pa sta ta vive djuntu. Si nu en odja-l nu númeru, persentajen di mulheris kabuverdiana, maioria di mudjeris kabuverdiana fika grávida ti pari mininu, krexe mininu, ti mininu da grandi, sen prezensa di pai i di omi, ki é kel pai di se fidju ki pô-l grávida, pa sta djuntu ku el pa akonpanha-l. I dispôs ten más un kiston muitu inpurtanti. Mudjer ta engravida ku 14, 15, 16, 17 anu antis de ten maturidadi. Maioria di mudjeris kabuverdiana. El ta perde virjindadi ku 13, 14, 15, 16, 17 anu. Maioria di mudjeris kabuverdiana. Nton mudjer kabuverdiana nunka paradu pa analizadu kuzê di faktu ki é mudjer kabuverdiana. Purki mudjer kabuverdiana é para alén di ki kel ki nu ta pensa. Purki mudjer kabuverdiana é el ki ta karega tudu dor di nos sosiedadi. Ti kel ki ten maridu dentu di kaza, el é ta bira mai di se maridu. Pamodi el ta kuzinha, el ta bati, el ta liza, el ta linpa kaza, el ta kuida di mininu, el ta faze tudu a fazer i el ta kuida di kel maridu. Pamodi é sin ki nos mudjer foi inxinadu, pa kuida di maridu. Mudjer ta pinta papel di mai. Mudjer, mudjer, mudjer kabuverdiana é mai di se maridu. Sô ki ten un diferénsa entri mai i mudjer, pamodi kel ómi ta deta kel, ta abuza na el, ta grita na el, ta faze-l di tudu, má kel mudjer sta la pa pode guenta kaza di família ô lar. Gentis, é priokupanti modi ki ta inkaradu mudjer kabuverdianu. N fla live é duru. Nhos kre pa N bai más fundu, gentis? Pa N bai na língua di povu? Gentis, nhos kre pa N bai na língua di povu, gentis? Nhos risponde-m si nhos kre pa N bai na língua di povu. Purki é priokupanti es tema li ki N sa ben fala ku nhos. Pulítikus di Kabu Verdi nunka djobe mudjer. Es djobe mudjer pa es uza mudjer. Elitis di Kabu Verdi, ómi, ka, nhos repara, kes ómis ki tinha puder di kónpras ô ki tinha txon, ki tinha monti kaza, es ten monti mudjer. Es ta pari pa tudu ladu. Ami N ten el storial na nha família. Nha bizavó, nha avó ten un monti fidju. Pamodi tinha kondisons. Nton mudjer kabuverdiana é disvalorizada pa ómens, é un storial pa ómens di puderis na nos sosiedadi. Nu ten ministru ki ten mudjer ku rapariga i ku fidju ku rapariga. Nu ten ministru ki dja deta ku más di 100 mudjer. N sa ta fala na líder di país, pamodi N ka sa ben fala na un piskador. Nu ten pulítikus ki ta abuza i ta maltrata mudjeris. Nu ten pulítiku ta trosa di mudjer. Prizidenti di kanbra, prizidenti, ministrus i veriadoris, diputadus ta trosa, ta abuza, inbaixador, konsuladu, ta abuza di nos mudjeris kabuverdianu. Nu ten enprezárius, diretoris i pesoas di puzison dentu di instituison ki ta abuza di ses puder pa es utiliza mudjeris. Si nu repara nos sosiedadi, rizilánsia di un kabuverdianu é mudjer ki é nos rizilánsia, é mudjer ki é tudu di Kabu Verdi. Ora ki bu ta ben odja-l na na un dimenson di persentajen di trabalhu, mudjer kabuverdiana nunka vive na dizenpregu. Purki mudjer kabuverdiana ka inxinadu ki ael é un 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 puténsia, un rikéza di Kabu Verdi. Mudjer kabuverdiana ta trabadja 24 óra. Ka inporta si sta na stranjeru ô sta na Kabu Verdi. É tudu omésmu mudjer. Mudjer kabuverdiana ka ten óra di diskansa. El na ta diskansa, el sa prugrama trabadju di óra ki el kaba di diskansa. Mudjer kabuverdiana ta pensa na bariga di ses fidju, na bariga di se maridu ô di se ómi, na família. Mudjer kabuverdiana ta txora djuntu ku ses fidju, el ta, el ta karega pezu di família ki pai é auzenti na partisipason. di vida di famílias dentru di kaza. Pai ta sta dentru di kaza, ma e ka sta dentru di lar, omen kabuverdianu. Porque homem cabo-verdiano é um homem despercebido, é um homem que ka ta toma atenção, é um homem fora do real, é um homem egoísta, é um homem machista, é um homem ditador, é um homem controlador, é um homem que ta abusa, é um homem que ta faze e ta desfaze e mudjer ka pode fla-l nada. pamodi é el ki é omi. Nton nos mudjer kabuverdiana é un mudjer ki ta vive na sufrimentu. I sufrimentu di mudjer kabuverdiana é un sufrimentu ki dja torna normal, ki mudjer ka sa ta vive sufrimentu, mudjer sa ta atxa-l normal purki dja torna se vida kotidianu. E ka ta odja pamodi e sa sufri. Se sufrimentu é se vida. Nton é sin ki é nos mudjeris kabuverdiana. Agora, u ki N ta dimira, nhos ta kontuina ta obi diskursu di pulítiku sobri mudjeris, nunka más nhos ka ta ser mudjer. Anhos é un skrava. Kel algen ki ta pâpia ku nhos konbérsa bunitu, é el ki ta uza nhos di manera ki el krê. É kel ki ta uza nhos óra ki es krê. É kel ki ta disvaloriza nhos. Purkê ómi kriolu, óra ki N ta fala sin, nhos obi, na 100 pursentu, talvês 80 pursentu di ómi kriolu ka sabe nen kuzê ki é ómi. É un animal. É un ómi ki ta vive pa séksu. É un realidadi. Tudu nos, anos nu ta vive pa séksu. Anos é un ómi diskontroladu. Anos é moda un animal, moda un katxor, moda un buru, moda un bodeku. Anos na undi nu bai nu ka pode é rabu di saia di mudjer. Só ki nos mudjer nu ta disrespeta. Óras ki nu ta oi rabu di saia di merkana, di franseza, di ingleza, kela bu ka ta toka nel. Di Kabu Verdi, bu ta faze, bu ta abuza. Pur isu ki mudjer kabuverdiana é un mudjer spesial. Mudjer dentu di kaza ku maridu, ma maridu ka sta dentu di kaza ku mudjer. Gentis, N sabe, N sabe ki txeu algen pode txapéu sirvi-u, N ta dexa-u uza-l. Si txapéu ka sirvi-u, bu ka ten ki leva mal, pamodi bu ka ta uza-l. Nton, kuzê ki nu ta repara? Dia di mudjer kabuverdiana ka izisti. Ten dia di dor di mudjer kabuverdiana. Dia di mudjer di alegria, di felisidadi di mudjer kabuverdiana ka izisti, a non ser se ora ki el ta pari, pamodi sa ta da un mininu novu. Mas kel mininu ta nase kondenadu pamodi sa sai di un mai ki ta sufri dispos di ki kel mininu nase. Pamodi pai ka ta lava mininu, pai ka ta da mininu kumida, pai ka ta leba mininu ospital, pai ka karinha-l duranti gravidez, pai ka faze, pai ka, pai é, omi kabuverdianu é un omi analfabetu. Peranti un gravidez i peranti kresimentu di kel bebe ora ki el nase ti de da omi as ves omi ta kontinua ozenti kel é kes ki ten maridu dentu di kaza kel omi sinplismenti di vez en kuantu ki mininu ta xinta na se ragas kel omi tudu koiza afazeris é mudjer ki ta responsabiliza mudjer kabuverdiana é para alen di kel ke nos nu ta pensa di mudjer. Porque mudjer kabuverdiana é ka un mudjer en termos de servise, é vários mudjeres kabuverdiana djuntadu na un só, porque foi instruídu pa el vive sin. Mudjer kabuverdianu ta instruídu é pa el kala. Mudjer kabuverdianu ta instruídu rispeta bu maridu. Mudjer kabuverdiana tudu mal, tudu sufrimentu, tudu kuza kel mudjer ten ki aguenta. Mai ta inxina-l, tia ta inxina-l, vizinhu ta inxina-l, família ta ba inxina-l, algen ta bai, padri ta bai, bispu ta bai, ta ba dadu konsedju. Kel mudjer ku kel mudjer ku ku infernu dentu di kaza inda sta ba konselha-l pamodi ten ki fika na kel relasionamentu. I nos mudjeris é un mudjer rizilienti purki nu ta repara, óra ki ómi ka da-l. Ael e ta djobe na undi ki sta pa el da se fidju. Na Mérka, óra ki ómi ka da ka da ka da ka da mudjer ku mininu, stadu di Mérka ta kóre bu tras. Na Europa, si bu ka sa ta da mininu kumida, bu pode ba tribunal, ten lei ki ta poi ómi ba kuida di se fidju. E ten ki da mensalmenti dinheru pa se fidju. N ta faze nhos un pergunta, kual é mulher kabuverdiana ki ta rasebe mensalmenti di pai di se fidju ki es dana na Kabu Verdi? N kre sabe kel-li. I mudjer, mudjer é ka sô el sô. Mudjer é ku fidju, é ku kria. Mudjer kabuverdiana sufri. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li, i Dia das Mulheres Kabuverdiana é tãu tristi, é tãu tristi ki N ta odja inda mudjeris dentu di sufrimentu ta labanta, ta faze inventu, ta faze tudu, es ta pensa ki es sa ta selebra Dia das Mulheres. Es ta papia bunitu, es ta faze filmi, es ta faze fotu, poi na Facebook. Es ta poi ses sufrimentu. É pamodi nu tene un sosiedadi duenti. Merkana ka ta poi Dia das Mulheres. Franseza ka ta poi Dia das Mulheres, ses fotu, ses disparati, festas, kel-li, kel-la. Olandezas, suekas, italianas. Dia das Mulheres é dia sima un karker dia, tudu dia é dia di ser umanu. Ka ten dia das mulheres, ten dia di ser umanu, di vida, ki é bu vida pa bu trabadja tudu dia pa bu ser algen na vida. É ka un dia ki ta ben odjadu bo, é ka un dia ki ta ben ta ben ta ben valorizadu jéneru da mulher pa pa selebra-l ku un dia da mulher. Dia di mudjer é dia di ómi, é dia di mininu, é dia di tudu ser vivu ki ta izisti na mundu. Ka izisti dias, izisti amor, izisti fraternidadi, izisti umildadi, izisti onestidadi, izisti filisidadi, izisti rispeitu, valoris na un ser umanu. Ka izisti diferénsa di ómi ku mulher na dia da mulher. Nton, tudu es panorama ki foi kriadu é pulítikus ki kria-l. Dia das Mulheres kriadu, ten Dia das Mulheres Internasional, nhos ba oia Dia das Mulheres Internasional si ta selebradu li na Mérka. Mi na nha trabadju nunka N oia nun prufesora ta para pa ba selebra Dia das Mulheres. Pamodi es, es sabe ki Mudjer ku omi é igual, bu ten ki trabadja pa djobi bu vida, bu ten ki rispetadu, bu ten ki valorizadu, bu ten oportunidadi, bu ten tudu kondisons li na Merka pa un merkana pa el sabe ki li bu ten oportunidadi di bu faze bu vida. Agora na Kabu Verdi ta podu dia das mulher, ker dizer, ta fazedu dizagregason, dizagregason, disagregation, bu ta siparadu di omi i mudjer. Kabu Verde, Kabu Verde inda ka, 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 ka atualiza, need to update. Kabu Verde mesti, menti di Kabu Verdianu mesti atualiza. Porque kuzê ki nu ta odja di Dia das Mulheres? Qual é diferença di Dia das Mulheres? É festa? Kel mudjer ki sta, ki sta sotadu, ki sta maltratadu, ki sta gritadu, ki sta ta abuzadu dentu di kaza, el ta kontinua ta abuzadu tudu dia. Kel mudjer ki kada dia, kada simana ô kada mês un ómi ta deta ku el, el ta kontinua ta deta ku el tudu di, un, un perkursu. Kel mudjer ki tene ses 4, 5 fidju ô 3 fidju, kada un ku un ómi, ki ómi ka ta da kumida, ka ta da kondisons, el ta kria kel mininu sen el tudu dia. Nhos oia vida pulítika di Kabu Verdi. Nhos oia maxismu na guvernu di Kabu Verdi. Nhos oia maxismu na parlamentu. Nhos konta númeru di ómi, nhos konta númeru di mudjer. Nhos ba odja. Nhos ba oia realidadi. Modi ki ómi ta, modi ki un kabuverdianu ómi ta odja mudjer? El ta odja-l komu un komu un bon pikena, komu un bon material pa seksu, komu un boa, bunita, ten bon altura, seksi. Nos nu ka ta valoriza, nu ta, nu ta, abo bu ka ta odja bu mai na kadera, bu ka ta odja bu mai na mama, bu ka ta odja bu mai na ninhun di kes kuzas li ka. Pamodi bu ta valoriza bu mai. Agora N ta faze un pergunta, ki omi ki sa ta valoriza mudjer na valor di mudjer mesmu? É kontadu na dedu. É kontadu na dedu. Ómi ki ten respetu pa mudjer, el ten respetu primeru pa se kabésa. Un ómi ki ta respeta mudjer, ki ta valoriza mudjer, el ka ta deta ku un, ku dôs, ku três, el ka ta troka di pikena, el ka ta troka di mudjer, ma troka di kamiza, ma troka di kueka. Sima fladu na parlamentu. Ami ora ki N ta odja ómens ta papia di mudjer na un maneras metafóriku, linguajen, litratura na splika di mudjer, N ta fla kel-la é disgrasiadu. Mudjer ka meste litratura. Mudjer kabuverdiana ka tive oportunidadi di ba skóla na pasadu. Mulher kabuverdiana é un mulher rezilante, é un mulher di amor, é un mulher ki ta trabadjadera, é un mudjer ki ta kuida, é un mudjer ki ta ki ta responsabiliza pa família, é un mudjer ku un kilu di arroz un kaza família ta kume, é un mudjer ku poku e ta faze-l txeu, é un mudjer di é un mudjer ki ta konpartilha kel ki ten ku otus kriansa pamodi el é mai di tudu otu mudjer, di tudu otu kriansa ki digo. Mudjeris kabuverdianu nunka valorizadu. Si nhos ripara, xa mostra nhos kuze ki kuze ki Francisco fla di mulher kabuverdiana. Pa nhos ki inda ka odja kel parti li ka, nhos obi kuze ki Francisco fla di mudjer kabuverdiana. Nhos para gentis. Nhos obi kuze ki Francisco fla di mudjer kabuverdiana. Nhos obi. Nunka N tevi dúvida di inpurtánsia ki mudjer ten na sosiedadi di Kabu Verdi. Pur isu ki désdi primeru minutu ki nu txiga Kámara, nu abrasa es ideia di kria kondisons pa mudjeris pode ten un vida más dignu. Pur isu nu faze kes riduson na kes taxa tudu. Pur isu ki nu kria kes krexe ki é pa mudjeris ô ki ta bende, ki é pa es poi ses mininu na krexe, na jardin, pa es pode ba bende kabésa friu na jelu. Viva PSV! Viva mudjeris! Dja nhos odja, Francisco fla ki nunka e tive dúvida di valoris di mudjer. Di kantu e txiga Kanbra Munisipal, e dixi taxa di tudu rabidantis ki ta bende na Sukupira, ki ta bende na Pilorinhus, dentru di Praia ten un monti ospital, ten un monti rabidantis. Praia ten más di 3 mil ô 4 mil ô 5 mil rabidantis. Francisco dixi taxa di tudu es i kaba faze un jardin pa rabidantis pa ora ki es ta ba bende pa dexa fidju na jardin porque kes rabidanti ten fidju mininu é pikinoti é 2 anu, 3 anu, 4 anu, 5 anu, bu sabe nos mudjer é paridera nton es es ten ki ba djobe vida pamodi ka ten omi pa da-s dinheru es ka ten trabadju nton Francisco é kel omi ki pensa na kel responsabilidadi ki mudjer ten pa alimenta ses fidju, ki mudjer é primeru ki ta labanta e é últimu a detar. Kel é sô na mudjer di Kabu Verdi. N vive ku ku merkana, é totalmenti diferenti. Mi ku nha mudjer merkanu, kel mudjer, é ka sô un ki N tive, N tive otu mudjer, mi éra ómi, N ka meste papia di nha vida, ka. Dja N vive tanbe, dja N sta ku franseza, dja N sta ku olandeza, dja N sta ku monti rasa ka. Nhos obi kuzê ki N sta fala ku nhos, muitu inpurtanti. Nunka! Tanbe dja N vive ku kabuverdiana. Pa mudjer kabuverdiana labanta tras di omi, anonser si é pa trabadju ki mi N ten ki bai pa N dexa-l na kama. Mudjer kabuverdiana ta labanta ta faze-u kafé. E ta pripara-u bu koiza, bu ta bai, kaba e ta torna subi kama, e ta deta, kai, ten ki ben kuida di fidju pa mininu bai kai inda pa el konpo pa bai trabadju. Mudjer é primeira a levantar, é último a detar. Un mudjer ka ta subi kama pa dexa kaza tudu diskontroladu. Mudjer kabuverdiana. Nton Francisco. odja ki rabidanti, pa rabidanti ba bende, e ten ki dexa kaza organizadu. Ma pa rabidanti dexa kaza organizadu, avês e ten mininu ki sta na, ki sta na idadi di jardin. Ma mo ki e ta ba paga jardin si el e ka ten dinheru di paga jardin? Francisco kria un jardin pertu di Sukupira ki tudu kes rabidantis ki ta bende na Sukupira ki ten mininu é so pa rabidanti. É só pa mudjeres, é ka pa pai, pamodi pai, homem cabo-verdiano ta sta ta bibi se grog, djuga karta, djuga oril, keli kela, nu ta odja, kenha ki nu ta odja ku balei na kabesa, ku banhera na kabesa, ku tudu kuza ki nu ta odja, ta bendi pastel, ta bendi doneti, ta bendi bolu, ta bendi toresma, ta bendi agua, ta bendi tudu, é mudjer cabo-verdiana, mudjer cabo-verdiana es es ta kria ses propi empresa. Ma só ki na Kabu Verdi es ka ta inxinadu ki es é un enprezária. Na Kabu Verdi, pa fladu pamodi bo é un enprezária, bu ten ki ten uma prédiu ku monti funsionáriu, pa bu ten nómi pa bu odjadu pa bo é enprezária. Nau, bo é enprezária si kre bo é bo só. Bu ta bende água na kopu pa algen, pa bu pode sobrivive, pa bu ten bu biznis, pa bu pode paga bus kustu, abo é un abo é un enprezária. Di bende agu, kopu, kopu di agu, bu ta bende kopu di agu. Agora, nhos repara, Francisco odja na mudjeres, na rabidantis, ki rabidantis tene taxa elevadu, e reduzi-l pa fasilita pa es ten kumida dentru di kaza i tanben pa mininu pode ba skola. Gentis, é inportanti. I nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Francisco é kel ómi ki traze mudjer pa riba. Francisco é kel ómi ki ba labanta mudjer ki tudu pulítikus di Kabu Verdi mata. Carlos Veiga nunka priokupa ku mudjeris di Kabu Verdi. José Maria Neves nunka priokupa ku mudjer di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva nunka priokupa ku mudjer di Kabu Verdi. 3 primeiro-ministro que nunca fez nada pa mulheres de Cabo Verde. Nhos odja un situason. Nem lei na parlamento que aprovado pa com que tudo homem na Cabo Verde, políticos de Cabo Verde é assassino de mulheres de Cabo Verde. Pa assinado um lei pa promulgadu un lei na undi ki tudu omi ki ten fidju ku mudjer é obrigadu a paga persentaja pa mininu. Si e ka ta, e ta podu trabadja pa el podi paga. Ka ten lei pa poi omi paga mininu alimentason ki pai, pai nau, ki fazi kel mininu nunka e liga mininu. E ta ranja un pikenu, dos pikenu, e ta bibi, e ta parodia, e ta viaja, e ta fazi tudu kuza. Ningen ka ta obriga-l pamodi se responsabilidadi pa mininu é di se DNA i mininu nase di se kodjon i mininu é se rasa i u ki é inkrivel e ta abandona kel mudjer ku mininu di sel pa ba distranka. É kel-li ki é situason di pulítikus ki kria dentru di Kabu Verdi. Pur enkuantu ki Francisco go é ka primeiro-ministru, Francisco é un prizidenti di kanbra, el rekonhese kel prubléma la dentru di Praia, kuzê ki el faze? Nton, komu rabidanti é di kes pédra inpurtantísimu pa dizenvolvimentu di kumérsiu lokal dentru di Kabu Verdi, má spesifikamenti na kapital di Kabu Verdi, nton Francisco repara tanbê ki di abuzus di mudjeris ki ta fazedu, pamodi mudjeris ki ta dexadu ku mininu. Agora N ta faze nhos es pergunta li, Pamodi ki tudu ómi ta larga mudjer ku mininu? Ten lei ki ta fla ki óra ki un ómi ta pari ku un mudjer, mudjer ten ki fika ku mininu? Nhos, nhos sa ta repara muitu ben kuzê ki N sta fala ku nhos li. Pô, nos é rasional, nos é ka katxor, nos é ka kadela, kabra ki ta fika ku. Nau, é, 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 é animal, ma nos Deus da-nu kapasidadi di rasiosinu. Abo ka ta dexa bu fidju, ami N ka pode dexa nha fidju ta móre di fómi. Mi N ka pode dexa nha fidju ka ten un kama di deta. N ka pode dexa nha fidju, é ka mudjer. Mi N ka pode sta dretu pa nha fidju sta mariadu. Pa mininu, nha fidju quer dizer, nem ka di 14, 15, 16 anu, N sa fala pa mininu di un 6 mês, 7 mês, 1 anu, 2 anu, 3 anu, pa kel mininu, pa mi N ta sta ben bistidu pa nha mininu di 1 anu, prindadu na petu di mai, ka ten un leti, ka ten un papa. ka ten un fralda, ka ten un ropa pa el akese, ka ten nada, nen un brinkedu, pa ke mininu ka ten nada di kel omi, nen pai e ka ta odja. Ka ten lei na Kabu Verdi, pulitikus ka kria lei purki pulitikus di Kabu Verdi es kontribui pa mizeria di familia di Kabu Verdi. Tudu omi di Kabu Verdi ta odja mudjer, pulitikus di Kabu Verdi é maior taradus, duentis, es bu ta atxa pulitiku dje, é koizas tão feiu ki N ka sabe papia di si ni pa N ka ben, bon sinon N ta xatia, pamodi N ka ta dimiti kila. Un algen ki ka era ningen ta subi na puder. E ta skese di se mai pamodi e ka éra ningen. Se mai kria-l, otu ta bende pastel, otu inpregada na kaza di algen, otu ta bende, ta lava na ropa di kaza di algen, otu ta vive ta rabidanti, otu ta bende pon, otu ta bende ta vida difísil mesmu, ta djobe vida pa kria ses fidju pa da skóla, pexera. Algen ta sai dentru di sol. ta, ta móre ku sedu, ku fómi, ka ten kuartu banhu, ka ten lugar di pupu nen di xixi, e ta sai, e ta djobe vida pa el ben da se fidju, sen prezénsa di pai, pa ten skóla, pa ser ómi na mundu. Kel ómi ta krexe, ta ser pulítiku, prizidenti di kanbra, veriador, diputadu, ministru, prizidenti, ta bira piór di ki ses pai. E ka ta, e ka ta valoriza kuzê ki se mai faze pa el. Komu se pai abandona se mai, nton e ten un riditariedadi ki se pai dexa-l. Nton, ami tanbe N ten ki kume otu mininus, baza fidju fora, N ta larga mininu. É sin ki é nos sosiedadi. I kenha ki ta ba fika ku mininu? É mudjer. Nton, Fransisku repara kel-li na Rabidantis. É ki un jardin na beira di Sukupira, la na entrada di na kel parti di fazenda ki ta bai Kaixa Ekonómika, ki era antigu, ki era antigu sedi di sedi di Akadémika, axu eu. I Francisco abri un un jardin pa kriansa di fidjus di rabidanti. Ki kel rabidanti antis di ba trabadju, se trabadju é informal, purki el ka ten suguru. Ma un mudjer sufri propi. Si e da un pankada e ka ten suguru, e ka ten raforma. Un rabidanti ka ten raforma, e ka ten suguru, e ka ten ninhun apoiu pa djuda-l. Nton kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, nton kuzê ki ta kontise? É sin ki é formatadu mudjeris di Kabu Verdi na tudu ilhas di Kabu Verdi. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki surji na 35 anu ki faze es inisiativa di rabidanti ten un spasu di poi ses fidju antis di e ba trabadju. I óra ki kel mudjer ba ba vende, el ta bai sen priokupason, el sabe ki na kel lugar ten un rifeison, ten algen pa kuida di mininu, i kaba el sabe ki mininu sen suguransa, ka ta robadu, ka ta kel-li, kel mininu sta la ben tratadu, linpinhu, si da di toma banhu, ta dadu banhu, di uza kuartu banhu, di tudu koisa, óra di es deta la pa es diskansa, óra di brinka, óra di instruson, óra di kel-li, óra di kel otu, i dispôs óra ki el ka vende, na fin du dia, el ta buska se fidju. Nhos oia Carlos Veiga faze kel projetu la? Nhos oia Zé Maria Neves faze kel projetu la? Nhos oia Ulisses Correia faze kel projetu la? Nhos oia Oscar faze kel projetu la? Nhos oia Jacinto Santos faze kel projetu la? Nhos oia Filu faze kel projetu la? N sa fala so di presidenti di Kamara di Praia, N ka sa fala di kes di otu ilha, pamodi kes otu ilha é tudu di kabesa baxu. Bu sabe modi ki Kabu Verdi é, ka sin kes otu ilha, ka sin? Ka parse un pulítiku na Kabu Verdi ki tive es inisiativa di Francisco. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li sini, gentis. N kre fla kada un di nhos li sini. Francisco é kel ómi ki Deus traze pa ben traze puder di mudjer. I mudjer kabuverdiana é un mudjer ki maridu ta viajaba ta dexa-l ku mininu. Kazu di mi. Ami é fidju di imigranti. Ami N ser imigranti na kodjon di nha pai. Nha pai vaze-m kantu el ta pasa féria la Kabu Verdi. Nha mai kria 5 mininu. Nha pai ta bai un vês pa anu, ki é 30 dia. Ami nha pai, N ka ten relasionamentu ku nha pai. N ka ten kel afinidadi ku nha pai. Pamodi óra ki el baba éra un dizuspera. N gosta di nha pai, idukadu, dretu, ma situason é ka éra bon. É un situason di loucura. Kel-la na nha família, ki, ki é un família ki tinha kondisons. Agora, óra ki N ta odja kaza di kes go ki, ki é pobri, pa N odja nha kolega di skóla. Otu nen se pai ka konxe. Otu ta obi ta fladu kel-la ki é bu pai. E ta kria, nu ta ba skola djuntu, kriansa djuntu. Kuza más tristi du mundu. Mudjer kabuverdianu é mudjer pilar di dor di Kabu Verdi propi. Sen mudjer kabuverdiana, Kabu Verdi staba na golpi stadu, matansia, morti. Kabu Verdi akababa propi. Purkê? Nu ta odja minina, mi N ta ba skóla ku minina, mi N ten nha pai, N ten bon kaza, mi N ta viveba dretu, ami Deus faze-m nase na bon família. Bon família ka dizer kondisons, ma nha família éra un prubléma. Ka nha kaza di nhas avó, mi N tinha tudu kondisons. Ami, ami Deus, N ta agradese Deus pa kel na undi el pô-m nase. Ma ami N ta, N ta nfrentá rialidadi ku nhas amigu, purkê es sabia ke mi N tinha pai, N tinha mai, ma es es ka sabe kenha ki é ses pai. Es ka ta tinha koraji di bai na kel ómi ki es ta fla é ses pai, pamodi kel ómi nunka djobe-l. Kel mai ki é tudu del. Kel-li na Kabu Verdi e na tudu ilha di Kabu Verdi. Mudjer é uzadu. Agora N ta ben fla nhos un kuza, kantu mudjer kabuverdiana ki ta sotadu dentru di kaza. Ta sotadu ku soku, ku bafatada, ku ponta pé, otu ku sintu, otu ku pó, otu ku kel ki sta na mon, otu go ku palavra. Mudjer kabuverdiana ta sotadu ku palavra di tudu manera. E ta gritadu, e ta spantadu, e ta disprezadu, e ta disvalorizadu. I dispôs kel ómi ta pô-l riba di kama. É tristi, gentis. Ómi ta odja mudjer na se vajina, na séksu. Ómi kabuverdianu meste idukadu pa sabe kuzê ki é mudjer. Ómi tene mudjer e ka sabe kuzê ki é ten un mudjer. Porque ora ku ten un mudjer dentru di kaza é ka bu mai. Mudjer ka pode pinta papel di bu mai. Pur izénplu, nha mudjer é merkana. El sta detadu la di riba, oji é sábadu, oji é nos dia di folga. El sta detadu la di riba, ami N dixi li di baxu, N atxa monti losa, N lava losa, N faze nha kafé, N faze tudu. Pamodi kuzê? Pamodi nos é patron di nos kaza. É ka nha mudjer ki ta laba-m nha losa. É ka nha mudjer ki ta faze kama. É ka nha mudjer ki ta linpa kaza. É ka nha mudjer. Nau! É nos dos. Pur isu ki N ta fla-u, N ten amor pa nha mudjer ki N ka sa ta odja ómi ta ten pa se mudjer. Ami é taradu, ami é duenti, ami é un ómi kabuverdianu, un ómi ignoranti, un ómi maxista, un ómi kel-li. Má kel mudjer, kuantu más N intrega nha mudjer, más stável nu ta sta. Pamodi mudjer é ka robô, mudjer é ka pa bu manda nel, é ka bu skrava. Mudjer é ka bu mai, é ka nos mai. Mudjer é kel otu parti di ser umanu ki Deus kria, Eva, pa sta djuntu ku Adon. pa es pode vive djuntu na filisidadi, na alegria, ku onestidadi, ku valores, ku respeito e ku e também ku entertainment entre nhos, entertainment é pa nhos divirti, pa nhos convive, pa nhos faze vida djuntu. Faze vida é ka da mudjer tudu responsabilidadi di trabadju dentru di kaza, abo é so pa ba trabadju Si kre kel mudjer ta trabadju, moda bo e ta da 8 ora di trabadju, e ta ben kaza e ten otu trabadju dentu kaza, bo ta xinta otu televizon, mudjer ki ta fazi meza, mudjer ki ta fazi kumida, mudjer ki ta poi kumida na meza, mudjer ki ta tra meza, mudjer ki ta lava losa, mudjer ki ta kuida di mininu, mudjer ki ta ruma tudu kaza, mudjer ki ta linpa kaza, mudjer ki ta bati, mudjer ki ta liza, mudjer ki ta fazi konpra pa kumida na kaza. Keli ka ta izisti. Ami na nha kaza mudjer ka ta, nu ta ba fazi konpra nos dos. I dispôs un kuza, mi N ta faze kónpra, óras ki N ta ba lója, N ta N ta djobe tudu kuza na jilera, kel ki N bon, N ten nhas kónpra, el ten ses kónpra. Pô, nu ka ta kume omesmu kumida. Bon, mi N ta kume pexi, es ka ta kume, es ka ta kume pexi. Mi N ka ta kume karni, es ka ta kume karni, má es ka ta kume pexi. Es ka ta kume txeu kuzas ki ami N ta kume, ka si? Nton, mi N ten ki faze, óras ki N bai, ki N sta na lója, N ten ki kunpra kuza pa mi i dipôs pa N txoma-l, pa N fla-l si, Kuzê ki nhos meste? Ten kuzas ki N ta kunpra pa mi ki ta uza-s, ki é tumati, sabola, pimenton. N ta djobe tudu kes koizas la. Purki nu ta ser, nha mudjer ta sta diskansadu, ma oji N subi la di riba. Pamodi nu ta nu ten nu ta di riba ten kaza tudu li di baxu, ka sin? Tudu ta fazedu di baxu. Mi N ta dixi li kuazi N ka ta subi li di riba. Ma N subi li di riba pa N panha nha óklus. El fla-m, Alex, so ku fadiga, odja un merkanu, mo ta pensa. El sta detadu, kome ka laba losa di noti, poi mi mi N deta más sedu ki el. Fika txeu losa la. É ka txeu nau, é txeu ker dizer, 5 pratu ku un 2 kopu ku ka nada di otu mundu, ma é txeu pamodi nos é poku, nos é 3 algen ka sin. Se preokupason detadu, el fala es, so ka bu xatia pamodi N ka laba losa. N fala, mi N ka laba losa. Nhos imajina, kel-la é preliminar. Aí el é só ku medu. Pamodi ami é un ómi kabuverdianu, ka sin? Pamodi ami N sa ta disiplina nha mudjer pa nu pode tanbe ten kel ki N ta mostra-l ki el é ka ten. Aí el tanbe ta mostra-m kel ki N ka ten. Pamodi el é di otu kultura, ami é di otu kultura. Nton, nu ten ki ekilibra kultura, ábitus i kustumu. I abo dja sin ki N fla-l, na, losi sta tudu la ba, ka preokupa no, dja N ta toma konta la di baxu, tudu kuza ki é pa faze N ta faze. Ai el dja, si el staba diskansadu go ki el ta diskansa, si el sta preokupadu el ta diskansa. Mudjer é un kuza spesial, mudjer é mi, nha mudjer é mi. Si nha mudjer sta mal, ami N sta mal. Si nha mudjer sta duenti, ami N sta duenti. Si nha mudjer sta na ospital, ami N sta na ospital. Si nha mudjer viaja, ami N viaja. Ami N ka pode dexa nha mudjer pa N sta na paródia, pa N sta na rabentola, pa N sta ta bebe, ta droga, ta pega otus pikena, pa nha mudjer sta detadu na nha kaza. Bo, kel-li, kel-li ki sentidu di mudjer. N sa fala-u kel-li é mudjer ki tene ómi déntu di kaza, maridu, maridu ku mudjer. I mudjer kabuverdiana é un mudjer ki ka ta valorizadu. Pur isu ki tudu ómi kabuverdianu ki krê ten futuru ku bu mudjer, oji é nha life. Moda kel-li. Tudu mudjer debe pega nhos maridu, nhos poi xintadu pa nhos, pa es obi. Pamodi mudjer ki sta djuntu ku bo é bu otra parti di bo. Pa ke bu sta ku mudjer dentu di kaza? Será ki bu mudjer é bu mudjer? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Será ki bo é se maridu? Pamodi si bu ta grita nel, bu ta abuza nel, bu ta maltrata-l, bu ta disvaloriza-l, bu ta sai, bu ta larga-l dentu di kaza ku mininu, ku tudu kuza, tudu kuza kel mudjer ka ta trabadja, ta ben kansadu, ten ki faze tudu a faze dentu di kaza, bu ta atxa ki é bu mudjer? Abo é kela ki é sentidu di mudjer? Mudjer é muitu para alén di kela. Mudjer é kel ku ta xinta na mesa nhos ta ten un, un debate, un konversa i, i, i projetu, estratéjia, kuza ki meste konpu. Prubléma ten? Ten. Algen ta dizintende? Ta dizintende, má óra ki abo é un ómi ku mudjer, dizintende é ka bo ki ta faze mudjer intende, nau. Si abo bu sta dizentendidu, mudjer ta mostra-u pa bu intende. Pamodi ningen é donu di ningen, ningen pertense a ningen, ningen é propriedadi di ningen. So ki mudjer kabuverdiana é propriedadi di kel omi ki es sta kel. Mudjer kabuverdiana é ka ten valor na undi é bai. Pamodi é ta sai na rua tudu omi pss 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 si kre ten maridu omi ta pista-l ta Minina bu sta boa kili kila. Mudjer kabuverdiana ta disvalorizadu tudu óra, na tudu lugar. I u ki sa kontise ki mudjer kabuverdiana go é el ki ta iduka fidjus a ser maxista. Mudjer kabuverdiana ki ta iduka kel nova jerason di kes omi dizorientadu. Pamodi pai é dizorientadu, mai, nton mai ka ten prezensa di pai, el é ka ta sabe inxina se fidju kel ki pai divia inxinaba pa konduzi se kaza. Mudjer ta sufri. I mudjer, óra ki txiga fin du dia, el sta tudu rabentadu, el sta tudu kansadu. Kel ómi ta ben, ta paródia, ta ba djuga bóla ô ta ba faze un kalker koza. P'sei ómi kriolu é modi? Ómi kriolu gosta di djunta ómi ku ómi. Bu ta atxa un kaza di ómi ta djuga oru ku karta, ku festa, ku múzika, ku kel-li. Sô dodisi. Mudjer sta na kaza. Kada un di es go ten ses mudjer na kaza. Mudjer ku mininu. Gentis, ami N sa fala nhos kel-li pamodi mi é kabuverdianu, mi é kel-la N vive-l. N sa ta fala nhos kuzê ki mi N vive. N ka sa ta fala nhos pamodi. Nhos é, N ka papia nhos di otu mudjeris. Mudjer kabuverdiana é desvalorizada pa se própi maridu. Imajina bu maridu, bu konpanheru ta desvalorizau. Imajina go kel go ki ka ten maridu go mo ta pasa? Kel ki ka ten konpanheru. Nhos imajina. Pur isu ki mudjeris gosi li sta txeu dizusperada. Ta sai, ta ba pa roda, ta deta ku monti omi, ta bebe, ta toma moku, ta droga. Mudjer diskontrolada pamodi nos sosiedadi é un sosiedadi ki mudjer, mudjer komu dja sta tantu frustrada i traumatizada, é na un sosiedadi ki e ka ta valorizadu, e ka ta, e ka ta, e ka ta respetadu. I propriamenti mudjer ku mudjer dja kumesa ta bira tanbe moda omi. Agora bu sa ta imajina un mudjer ta txiga kaza moku ku fidju pikinoti? Sen pai? Meninas, menininhas sa ten fidju. Pô, nhos ta odja mudjer, kel mudjer grandi. No, no en odja meninas di 3, 12, 13, 14, 15 anu, pamodi é la ki sa simenti des da mudjer. Nhos é mó ki menininhas sa gosi. Nhos odja kuzê ki minininha sta gosi. Kes badju di rabola kadera, da ku kadera, fazedu klip, tudu kes filmi, tudu kes disparati na Facebook, minina ta fla, da un pó, kuatu pó, sinku pó ka ta txiga, tudu. Ker dizer, abo bu sa ta, nos sosiedadi sta tudu podri. I presidenti, ministru, gentis ta ben papia, mulheres são isso, são resilientes e tal, devemos valorizar mulheres, tal, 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 tal. Tudu mentira. Tudu mentira pamodi bu ta sai na rua bu ta atxa katorzinha. Menininha di 14, 15 anu, otu 16 anu ku dos fidju. Mininu ku fidju. Mininu ku fidju é mudjer ô é ka mudjer? Un mininu di 17 anu ku 2 fidju é mudjer ô é ka mudjer? É mininu. Un mininu di 15 anu ku fidju é mudjer ô é ka mudjer? Ô é mininu? É ka mudjer? Mangi ta pari mangi, simenti di mangi, na simenti di mangi, sô un floresta di mangi la. Pamodi bu ta poi kel un simenti ta kria ta da mangi, ta kada simenti bu ta poi na txon, óras ki ta poi ten un floresta di mangi. Na un gran di midju bu ten un floresta di midju. Na kel un minininha di 14, 15 anu bu tene un jerason sta ben del ki ka ta reparadu, ka ta studadu, ka ta analizadu. Un minininha di 15 anu e ten fidju, dispôs na 16 anu e ten más un fidju, na 17, 18 anu e ten más un fidju. Kuzê ki ta kontise si es fidju ta torna ten fidju na mesmu idadi ki el e ta ten? Óki ta topa sô na sô na se stadu di se vida, bu ta faze 15 más 15 más 15 ta da 45, ka sin? 15 más 15 más. Na 45 anu dja el sta vovó. 45 anu el ser vovó, ten otu ki ta ser vovó di más di 2 ô 3 mininu. 45 anu, mininu di 45 anu, un algen di 45 anu vovó, é normal? É normal un algen di 45 anu vovó? Isso é um monte dentro de Cabo Verde. I vovô i kenha go é ku mudjer ki ta ten fidju. Pamodi un rapazinhu di 15, 16 anu ou minininha di 15, 16 anu ka sa ta ten fidju, ka sa ten fidju ku un omi pa kaza kel, pa vive kel, pa dal kaza, pa el é mininu. Nu tene prublema gravi dentru di nos sosiedadi, psikososiokultural rabentadu. Un povu kabesa baxu. Kenha ki ta sufri é mudjer. Omi ta sufri, diretu ou indiretu. Ma omi ka sa liga kela pamodi omi ta uza nhos. Nu tene mudjer ta bende se korpu. Nu tene minininhas ta bende ses korpu na liseu, ta bende ses korpu na universidadi, na kuleju. Rabidanti ta bende ses korpu. Funsionária ta bende korpu, ta trabadja na banku ta bende se kabesa, ta trabadja ku ministru, ku prizidenti, ku tudu kes vereador, ta ta deta ku ses propi sekretárias. Gentis, é loucura, doutor ta deta ku enfermera, ki enfermera ten se maridu dentru di ospital. Pamodi nu tene un sosiedadi duenti, pesoas ka ku maturidadi, purki ka sabedu kuzê ki é valor di mudjer. Mudjer ta odjadu komu un mudjer di seksu. I mudjer kabuverdiana ka ta rispeta ses kabesa. Ka ten un omi ki ta fla nha mudjer, bu sta boa, bu tene bon ratxa kadera. El ta txoma, el ta, kel ora, kel ora el ta txoma pulisia pa bo. El ta da un ki nau. Nha mudjer ka ta sta na Facebook ta troka mensajen ku omis, ta baza fotu. Nhos ba odja. N ka sta fla nhos pa nen nhos, nen se pájina nhos ka konxe. Se pájina algen kontadu na dedu. Un mudjer óra ki ta ten postura é un mudjer rika, un mudjer ku power. Ma óra ki abo bu ka tene postura, bo so ta poi bu ratxa kadera, bu so ta poi bu mama, bu so ta poi bus lokura ki bu ten na bu kabesa, ki ómi ki sa ben valoriza-u? Si abo bu ka, abo valoriza bu kabesa é ka da xou, é ka aprizenta. Nu tene un, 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 un dizinformason ki pa bu ser un, un bon mudjer bu ten ki ser na Facebook. Bu ten ki ser famoza pa algen teneu na tudu pájina. I dispôs óra ki prubléma ben bu ka ta pode handle it. Bu ka ta pode guenta kel prubléma. Pamodi bu ka ta pode guenta kel prubléma? Pamodi abo dja bu kria un imajen ki é ka bo. Abo sa ta vive num mundu di loukura, num ilusão. Mudjer, mudjer ke ten un fidju, dos fidju, tres fidju, ke sa bedja inda sta na Facebook ta mostra se ratxa kadera. Inda sta na Facebook ta djobi omi. Pamodi el nunka omi dal valor. El nunka e da se kabesa valor. Ka omi ka dal valor, pamodi omi kabuverdianu e kabesa baxu. Kabesa baxu ki ta manda. Mudjeres, mudjeres ten ki ntende un koza, é ka ba un festa na na, na un restauranti ou na, ou na un festival ou na un kau dia das mulheres ou dia encontro ou jantar ou almoço ou o que for, que que abo bu muda, bo ka muda. Mudança di un algen é disiplina, é muda di mentalidadi, muda di mentalidadi, bu ka ta faze un kuza, ah, hoje N ka sa bebe, manhan N ta bebe, kela bu ka muda. Bu ten ki train yourself. Nu ten ki train ourself. Nu ten ki ta ser konsistenti. Si bu ka tene maridu, bu ka tene omi, bu ka ten ki ba djobe omi. Da bu tenpu, trena bu pesoa, iduka bu pesoa pa bu ser un algen ki ta ama bu kabesa, ki ta rispeta bu kabesa. Bu ten ki para di sta na Facebook, posa mostra bu ratxa kadera, bus fiu dental, bus mundu di lokura. Bu ten ki sta para kes lokura li, pamodi sinon bu ka ta muda kabesa. Bu kabesa ka ta muda pamodi bo bu sta ta fla bu sta muda. Bu boka ka ta muda bu menti. Bu ten ki ta disiplina, bu ten ki ta iduka, bu ten ki transforma, bu ten ki ta kria novas ideias, novus orizontis, novu meiu, novu anbienti, novu. Bu ten ki ten. Abo, si nu kre un mudansa, nu ten ki ten un mudansa internu pa fora, ka di fora pa dentu. Nton, nos mudjeris kabuverdiana, es es ta pensa ki es sa ta muda pamodi si di bo ratxa kadera. E ta pensa pa es muda pa e ten bon perna, sta na jináziu. E ka tene bariga, dja tra bariga. Oi tene bon mama, oi sta ben bistidu, oi tene kabelu kunpridu, oi tene unha pintadu, oi sa ta faze fotu bunitu. Kela, kela bu ka muda, bu muda fora, ma dentru di bo bu kontinua kel me o pior, pamodi bu sta frájil. I omens kabuverdianu ta repara mudjer na aparensia, na un exterior, e ka ta para pa lobi-u kenha bo é, pamodi abo bu ta bende un produtu exterior. Mo ku ta ten valor? Nhos responde, Modi ku ta valorizadu si abo bu abo abo nunka bu apresenta bu interior? Bu interior é valores, étika, mural, respeito, konsiderason i onestidadi, amor, fraternidadi, umildadi i bus opinion, bus ideias, bus sonhus, bus keli. Abo é keli ki é esensia di un ser umanu. É li di dentru. É ka ratxa kadera. É ka ropa, é ka sapatu, é ka viajen, é ka kume sabi, é ka sta na bon kaza, é ka sta na bon karu, é ka sta na Mérka ô na Europa, é ka sta, é ka kel-li, ô sta na un festival, ô sta na un paródia, é ka kel-li ki é mudansa. Agora ku ta muda karu, un, un, e tene un prubléma na mutor, pésa, Bu ta muda-l dentu di mutor, ningen ka sabe si bu muda ô ka muda. É la na mutor, na undi ki ten kel pésa, pa bu rinka pésa pa poi otu pésa. Dja bu muda, kel mutor ta funsiona dretu. É sin tanbe ku ser umanu, mudansa é pa dentu, mudansa é ka ku ratxa kadera, nha jenti. I mudjeris kabuverdiana ka ta persebe pamodi nunka es inxinadu kuzê ki é mudansa. I omi kabuverdianu ka ta muda, omi kabuverdianu ka kre muda. Omi kabuverdianu, se muda, se dexa di sta na anbienti di rapaz ki el ta staba, se dexa di sta kore tras di mudjer, se dexa di bebe, dexa di droga, dexa di kela, el sta fla, dja el bira patakeru. El gosta di nhonhó. El gosta di mudjer sta manda nel. El é txipi, dja bira txipi gosi di. Na sai di li propi, bo ka ten nada ben faze djuntu ku nos. Ker dizer, nu ten un sosiedadi duenti. Mo ki mudjer ta valorizadu na un sosiedadi si? Nhos responde. Pur isu ki N kre fla tudu mudjer, valor sta na bo. É di dentu di bo ki ta sai mundu. Ka ten vida di un ser umanu pa ben mundu se ka pasa pa bo. Si bu analiza valor, é kel-li ki ten ki inkutidu na menti di nos mudjer. Mudjer kabuverdiana é vida. N ka sen fala di otu mudjer, N sa fala di kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana é vida, é ka infernu, é ka kadia. Bu ka pode ranja un maridu pa ta trata-u mau bu sta dentu di kadia. Bu ka pode ten amigu, bu ka pode ba un jantar, bu ka pode ba un almosu, bu ka pode sai, bu ka ten konfiansa, bu ka pode faze, bu ka pode faze kel-li pamodi tudu ta dipende di kel maridu. Kel maridu ta faze, bo ta disfaze, ta faze kuzê ki el krê. Ta féria sen bo na Kabu Verdi. Abo go, bo ki ta reproduzi vidas di Kabu Verdi. É, é di dentu di mudjer ki ta ki ten nova jerason. Omen ta poi so kel espermatozoide ta ba fecunda na óvulo e kel mudjer ki ta faze tudu kel tudu é dentru di un mudjer. Anhos é un viveru di vida. Ma anhos ka sabe, anhos ta vive a toa. Bu ta abri pé a toa, bu ta ten fidju ku omi, un omi ki ka ten ninhun responsabilidadi, bu ta abri pé, bu ta engravida di un omi. Quer dizer, bu ta sta nun loucura, mo ku ta ten valor, mo ku ta fla dia das mulheres. Ki dia das mulheres? Dia di desorientadas. Dia di loucas, dia di sufridoras, ah, dia di ratxa kadera. É kela ki ben fla nhos. Mudjer é ka kela. Nhos oi, ten un mudjer ki N ten un admirason nel kabuverdianu. Nhos sabe kenha? Janira Ofer Amada. Nhos ten omi ta brinka ku Janira Ofer Amada? Bu ten algun omi ta brinka ku Janira Ofer Amada? Nhos responde nhos. Kel é un izénplu di mudjer. Txeu algen ta fla sin, el é mutu dura dimás. El ka mutu dura nau. El é sabe kuzê ki é mudjer. El sabe kuzê ki é ser algen. N ten admirason pa Janira, pamodi ninhun ómi ka ta brinka ku Janira ku ratxa kadera, ku kel-li, kel-la. Bu ka ta odja-l nen bistidu ku kes koizas la. Bu ka ta odja-l nen na kes kuzas di leviandadi la. É sin ki N sa fala di mudjer kabuverdiana, N ka sa fala di nha mudjer, pamodi nha mudjer ka ta sta na kes kuza li, ma N sa fala na mudjer kabuverdiana. Kel-la ki é un izénplu di mudjer. Tanbê, N tive tanbê, N ka sabe N papia pa N ka bai fundu. N ka sabe N papia pa ka fika na nha pesoa. Nha dos mai di filha é mudjer di postura. Bu ka ta odja na ses Facebook, bu ka ta odja na legendáriu. Kredu, kredu, mudjer, mudjer, mi ki kabésa ka balia, pamodi mi é ómi kabuverdianu. Es kontinua nha amiga, es kontinua ta da-m konsedju. Mai di nhas fidjus é maior amigas ki ten, ka ten ningen ki ta supera-m des. Nen si es ranja maridu di undi ki for, es ten liberdadi, óra ki N sa faze, ki N meste obi, es ta xinta, es ta papia ku mi. Pamodi kuzê? N ten adimirason pa es, pamodi es da nhas fidju grandi idukason, ainda ki mi kabésa ka baleba. Mas N ta konsidera-s komu nha família. Omi kabuverdianu ta ten fidju ku mudjer, kaba e ta koba mudjer so fedi mai di se fidju. E ka ta da kumida, e ka ta trata se fidju. Abo e tanta sufrimentu ki mudjer ta pasa ki bu ka ten nen na undi bu ta pega, na undi ki bu ta tirmina. Pur isu ki sistema pulítiku di Kabu Verdi ten ki muda. É so ku Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ta ben traze liberdadi na mudjer, e ta ben traze konsiensializason di mulheres, e ta ben traze valoris di mulheres. Porque Francisco Carvalho é único político que ka ta, que ka ta kume menininhas moda kes políticos tarado que nu tem. Abo ki dia ki político tarado ta dau desenvolvimento di país? Por isso que país ta cabeça baixo. Nu teve ministros tudo tarado, doente. Abo ministro é pa ser um exemplo, que assim? Gente, es acertam se errado. Nhos respondem se acertam se errado. Mini, abo ku tem um presidente Bu ka pode ser mon ku ta parse na tilivizon. Bu ka pode tene pikenas pa tudu ladu. Ó ku ser tanben un primeru ministru, bu ka pode sa ta kume minininhas di tudu manera. Bu ka pode, nha jenti. Ó ku ser un embaixador, bu ka pode sa ta deta ku monti minina, manda buska minina, viaja ku minina, da pa li, da pa la. Ó ki bai presidenti di kama, bu ka pode ten rapariga, bu ten bu mudjer. Hum? Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, muitu inpurtanti. Valor di mudjer sta dentru di mudjer. Porque é mudjer ki ta dexa omi disvaloriza. É mudjer ki ta, nhos ki ta dexa omi disvaloriza nhos. Porque se bo é mudjer, mo Janira ó fla Mara, ka ten omi ki ta brinka ku bo. Janira é un imajen di mudjer kabuverdiana atualmenti joven. N ka sta falau di tempus di Adelsa Pires, ki bu ta odja djuntu ku Pedro Pires. Kes algen grandi ka ó fla Mara, kes mulher. N ka sta bai na kes algen grandi nau. N sta ta ben na nos kes algen mas novu. Janira é un imajen di mudjeris di Kabu Verdi. Pamodi bu ka ta odja-l na diskoteka moku, bu ka ta odja-l na paródia moku, bu ka ta odja-l na festival na loukura. Bu ka ta odja-l ku kes kalsinha, ku kes monti koza fora, mama kadera na rua. Bu ka ta odja-l ta poi mama na rua. Bu ka ta odja-l ta diskuti ku algen. Bu ka ta odja-l ta poi postu di lokura na se pájina. Un mudjer ki ten postura. É kel-la ki é pulítiku, pulítika ki nu meste. Un mudjer pulítiku ki ta, ki ta, ki ten normas, régras, ki ta kunpri, disiplina. Pur isu ki es ku Francisco. Bon, N ten serteza Janira ka sa djunta ku, ku puterus nau, gentis. Pa la apoia nau. Janira gosi li é un pilar di Kabu Verdi. Nu kre ten un prizidenti mo Janira Ofe Lamada. Nu kre Janira la. Ma N ka sa ben papia kili mas pa frenti pamodi pamodi kili kili é un kaminhada. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos li? Mudjer kabuverdiana, nhos ten un valor inkondisional. Dia ki bu ten un omi ki ta valorizau abo é mudjer más feliz di mundu pamodi bo trabadju go mudjer kabuverdianu go ka ta kansa di trabadja un omi ki ta parau di trabadja un omi ki ta fla nau dexa mi ki ta laba losa mi ki ta kuzinha mi ki ta bati mi ki ta kili kila dia ki mudjer kabuverdiana atxa kel omi la ki ta kuida di bo ki ta lebau pa kama, ki ta ki ta namorau, si kre nhos ten 20 anu djuntu ma e ta namorau, e ta koreu lingua na na oredja, e ta siridjau, e ta koreu mon, e ta deta ku bo, e ta tratau sima bu debe ser tratadu en termus di faze amor. E komu omi txiga botau riba kama ten seksu ku bo, ker dizer bo ka ten un valor. Pur isu N ta fla nhos djentis, oji e un dia di sufrimentu di mudjer kabuverdiana. Oji e ka dia di mulheres kabu é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdianu pamodi nos mudjer ta sufri nton ta para pa li n ta dizeja nhos tudu muitu bon dia mudjer kabuverdianas abo é mas di kel ki abo é kel ku ta pensa kuma bo é la kel é ka txiga bu karkanhada abo é para alén di kela purke abo é vida bo é kel porta ki nos Nu ben mundu nu pasa pa el. Ka ten un omen ki ta sai pa mundu si é ka di dentu di bu perna, di dentu di bu bariga. Ka ten. El ten ki pasa na bu vajina ou na bu bariga sezariana. Ka ten otu manera di ninhun ser vivu, di ser umanu ben mundu si é ka na bo. Pamodi omi inda ka ta pari. É pur isu ki nu debe valoriza nos mudjeris. Kel-la é kuza más inportanti ki ten na vida. Pur isu ki N ta fla mudjer, nhos valoriza nhos kabésa. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Deus ku nos. Txau, txau. Deus ku nos.